ndzawo. Wena Nkosi lothethela iso lakho kalisuku kithi. Nendlebe yakho Nkosi ihlala njalo ilalela imithandazo yethu. Lithi Nkosi leli vilo sinike lona lathi Nkosi kuJeremiya 33 verse 3. Asikubide wena utasibonisa tinto letinkulu. Impela simakatse tethembiso takho tinyiko amene. Sithoba phansi kwato Nkosi, sithoba phansi kwephimbo lakho, sithoba phansi kwetithembiso takho, sithoba phansi kwalomusa Nkosi lesi sihlabele ngawo. Sigcine Nkosi useluse ebukhoneni bakho ku-kingdom yakho Nkosi, thine nebantwana bethu, thine nesive sakithi, netivete emhlaba kube luthumo kuwe phakathe naphakathe. In Jesus Christ's name we pray. Amen. Amen. Nakho njana ngithenga kuleli viki lelifundwa nyalo ekuseni bazalwane lapha ku-Old Testament lafunze khona nakho nje uGenesis lafunze khona Daniel. Uthi Jakobe wazalula tina kunjana tembatho takhe wambatha emasaka. Uyathi ngiyatibuta silabantu bakhe beda batomdududa bathini ngoba bayayati indzaba. Ngoba bayayati indzaba. Kuthi umfana kafi bende njani bamthengisile. Lithi wali udududwa. Lithi wathi ngiyawumbatha lamasaka ngihlale ngikulila njalo ngize ngiyongena ethuneni lapho umfana amakhona khona. Uyathi esalifunza leli viki uqubuka livile lakhulunywa nguJesu bazalwane. Uthi Jesu lapha kuMateyu chapter 5 afunze dlo verse 4. Yes. Babusisiwe labakhalako ngoba bayawudududwa. Babusisiwe labakhalako ngoba bayawudududwa. Asithathe lenza bugijimisa ingqondo yakho uyibisele lapha kuJakobe lesikahlala ngegqoke emasaka akhala. Ngithi mina kazange inadududwe. Akazange. Kuthiwa sesimo sesibukeka sibuqhayi kakhulu ulahlekelwa wathuma ngiyabona bekathi Nkosi ngabe bengithumela umfana enhle emahlathini etigangeni namuhla kabuya akhala Jakobe aze angafunisho ukudududwa alinisa ngibani ngiRachel mfundisi kuthiwa wakhala khalela abantu bakhe ababulele Herod azama ukubulala Jesu. Lo Jakobe lona lesimbona mbethe emasaka khala alila njalo njalo bazalwane waze wafunga wathi kude emavila angangithududa kulokulahlekelwa lokungaka. Nithi mine kwakufika uyatisole atibuta atiphendvule kwekuthi kojanga wendelani ukuthi ngithume kudlala umbala. Babusisiwe labalila. Babusisiwe labakhala ngoba batawuthuthuka. Yasiyefika inkahla wasiyefika uNkulunkulu le umuntu lokhalako tinyembeti takho uyatikhongotela. Wefika ngesikhathi tinto seticaka kakhulu sekunendlala eveni. Ngilahlekelwe ngumfana nami nyalo sengibulawa indlala. Uyabona lokuhlupheka kwakho longathi kuyanakanyana. Usangisho njalo ekuseni. Lokukhalisako lokukwenta ukuthi uyabona indlebe babe sibathe bayakhuluma kufanele ukuthi abakakhulumi.
liso lasemakathe likubukile. Likhona lelanga lendluthuto. Lelamavi lakhulunywa nguJesu akaweli phasi enteka njengaloku akhulumile Jesu. Lo Jakobe lona bathi bayabuya abantwana babuya bathi babe Josefa ukhona lase liyaphuma iqiniso akazange afe samthengisa. Uyathi mzalwane besicoca nalomunye umfundisi wami ukuthi sibuye nalo Josefa kuthi siye send mistake thine uma sishumayela sisi Josefa waba prime minister eGibhithe akazange abe prime minister Josefa eGibhithe. Josefa singamfananisa namawiki akathi bangaklabathi history yakangwane mawiki lona beka thunyelwe ngemangisi la kuleli vela kangwane angumlungu ngesikhathi sanakhonjani sisenkayithola independent office lakhe lapha eAlistair Miller Street namhla ngimahofisi aDPN mawiki lona ebazalwane bekabusa lelive leMaswati ezifuna ukubusa Queen Elizabeth. Kwakunguye bekathatha ama decisions. Abengashaye leNgilandi usangisangishaya icingo ngivesile lapha ke sekuthiwa ke le angive ngaQueen eNgilandi ngilapha ke Your Majesty no abethatha lama decisions kuthiwe sekukhulume Queen Elizabeth ubekhulume uma wiki i-decision isukela kuye. That's how powerful nakunjana was Josefa was eGibhithe. Sethiyefika letindzaba letimnanzi buya babe kunenala siyenale uyefika ungeniswa kuma air conditions ungeniswa imagine la bekahlala khona imagine la bekahlala khona wasuka kuphina Jakobe eluthulini lapha emlotheni lapho bekambatha khona emahlisa wayogcoka tingubo tebukhathikhathi ngoba lelivi lelakhulunywa nguJesu liliqiniso babusisiwe labakhalako noma labalilako batawenda njani na batawudududwa. Uyathi lokudududwa lokungilokunye man wadududwa in grand style from ashes to palace. Ungayibuka ikhashane lenzaba mzalwane ithathu ilethe kuwe lolu kuvisa kuhlungu uyakuba nenjabulo kube kunamathelelo simakathe kube kumbuke kube kumthatha. Amen. Ngilanza indzaba solo ngimela kwenakhonjana yebukhulu basimakathe bazalwane yemandla asimakathe itolo sibone athatha nje luthi uyathi mfundisi wami sikhule nabogogo uma bathi mfana nami awunikete luthi lo luthi bosowathi uthi luthi longakanani ngokufuna kuvungule ematini. Ngiyimagine ngithi ingqondo yami yagijima yenkosi lo luthi lwangakanani ngabe ngileli belifuna bogogo wethu bafuna ukuvungula ematinyo ngalo yini walibeka kwabukeka ubulima lobukhulu ithite soyakhala lona indvodza yakhala idesperate nceku yasimakathe sengilahlekelwe elizembe nanalo akusilo lami ngilebolekile mele ngilireturn ngilibisele mina. Amen. Wathatha luthi wathi liwe kuphi wamlayela walibeka exactly. Uthi umbhali loluthi kudela kathi wena uvile yini nalona lebekakhala akaza athi nguvile nenxa uthi no bema
bonke bagoqa tandla bathobela ini na uthi ingceku yasimakasa into umsebenzi. Bamnika lithuba lekuthi ende njani ende umsebenzi. Inkinga yethu thina makhola namhla asifuni ukumnika lithuba uNkulunkulu ende umsebenzi empilweni yethu. We are impatient. Side sineke sekumlinza. Bamlinza bagoqa tandla bambuka alithatha loluthi angimathi noma wadobha phasi noma walukha esihlahleni noma wenda njani liBhayibheli lisithi but whatever lokusala ukuthi kwakuluthi. First Corinthians chapter 1 verse 18. Lokusala kwakuyini na? Uyathi uNkulunkulu usebenza ngetindlela bazalwane tindlela taNkulunkulu diyamanga atifati negative dimension. Lolo kubukeka kubulima useless ngolo lokukusebenzela ngoba kana kusasifa siyakhuluma mzalwane hlala uvume lo uNkulunkulu uthi Nkosi ngibukile Nkosi emehlwami ngaphakamisele ku ukhulume nje akudzingi kuswele ini tindvo letinkulu. Fonza chapter 1 verse 18 1 Corinthians. Lesiphambano likulima kulababhubhayo. Ngithi mina kwabukeka kubulima umprofeti Elisha asakhaluthi athatha luthi. Livile isiphambano libulima kulababhubhayo. Qhubeka. Kodwa kithi thina lesisinziswako lingemandla. Nangemandla. Luthi lathatha just imagine. Akazange sibisana lapha lo mphini ngiubeke. Wathatha luthi. Kwangathi uthi Nkosi njengalokhu kuflotha loluthi akuflothele lesini. Njengalokhu kuflotha ini na? Kanjalo nalensimba ende njalo ayiflothe. Uyawubona ilo mthandazo wema-actions. Ngoba mzalwane uyade ufuna uhlunjinje amagiya manje ema-actions. La kule mvangeli thina sifundiswe sibonje amagiya senema-actions. Uyabona nje uma ufuna kungashayi kubovamisa khipha kweshumi. Ayisibovamisa vele bohlala ukukhipha ngaso sonke isikhathi. Ngima-actions. Hawu yema ke dlamini njengoba ngingede ikwenete kule nyanga futhi kumele ngibhadale school fees kweshumi ke. Ema-actions. Kubukeka kubulima kuthi ungena kanjani singayekela kuyobhadala school fees kodwa kweshumi ukukhipha. Ithi ingqondo thatha le mali yakweshumi yobhadala le school fees. Sangikhuluma lenye livangeli kenyalo mfundisi. Bathi manje dlamini basolo khuluma kahle. Nyalo soyabhetha kenyalo. Ingqondo yayenga. And faith it's angiyentela ukulokushiya uNkulunkulu. And then bese sengiyema ngiyaphinza ngizithu. Sengiyabuka, ngithathe ngibhadale kweshumi bese sengiyema ngoqatala. Amen. Ngoba nengikupholote kweshumi. Ngoba phela mawudla kweshumi uyathi lapha ensimini yase-Eden bazalwane Adam bana Eva badla sihlahla kusithi baba masidla.
Nasi siyaliwa asingakudli okweshumi. Kodwa sine senda njani? Kodwa sithi wa-Adam abaganga bana-Eva. Usho njani ngoba unawo went exactly the same thing? Ngithi mina kwenteka ema-actions. Abukeka bulima. Lelo silita kwendani. Lento umhlolo luthi. Luthi lenda ini? Ngisithi mina azange ngithathe liswati. Uyabona iswati esilikhulu neluthi. Wathatha luthi. Shito nje eBhayibheli. Alibala imandi. Ukakubulima. Ngisiphi umthandazo ukuthi ugucula manje wento ama-actions. Athi simakathe nje uyambona lo bani weswele. Ube sinje nami simakathe nginakunye ke. Lithi live ninike. Lithi live kanjani? Ninike. Khokhela bani? Khokhela. Selikhulumile. Lifuna kwenda ini? Ama-actions. Ngiya-imagine le live ngoba lo mprofethi wathi simakathe ngento enjani. Wathi simakathe thatha nalutho ubekela itulo. Akazange anwaye inhloko athi awuthi no. Wafela nje into lokusho ngisika. Uyabona abazalwane indzabe yokukholwa indzabe abantu abafuna ukuthi benze inzalo yakho. Ngisithi mina kufuna ukuthi ngalenyanga sonke ama-actions. In fact, lisitele live ukukholwa lokunganami esebenti, lokunganama actions, ufile. Kunjani? Kukholwa lokungenama actions ufile. Wathatha luthi. Walibeka. Actions. Actions. Ayangikhathathe mabla khulunywa kuJesu kuJohane 15. Empilweni yakhe. Awukafunze verse 8. John 15, I think. Verse 8. Ludumo lwababeli lubonakaliswa ngalokho ukuthi nithele tithele letingenti ibe ba. God's praise, honor, ezulwini emhlabeni. Ucabangiswe na uma uletha ludumo uNkulunkulu neke utati bamba tati godla tibusiso takho. Uletha njani umjabulisa njani uma ufuna kujabulisa uNkulunkulu uthi thela tithelo tibe tinyenti. In other words, actions. Ngiphetho noma ngiJakoba lasibhalele umfundisi wathi ningatsinwa kwendalo kuhle. Ngase ngiJakoba. Ningatsinwa kanjani? Kwendalo kuhle. Ningatsinwa. Uyabona kukholwa manje kumadini. La emakhaya mangabe impuphu siyayithenga umbila wami uphelile mfundisi. Angasivuno sami bengasilesike filekta uDemba. Bengasiso sivuno lesihle umbila washeshe waphela. Not only that, but nje angithi nje so impuphu ngiyayithenga. Uma uthenga impuphu uthenga indlela engakanani? 50 kg.
Uyathi bazalwane, ngithi ithengele lo 50 kg phela sengidla ngidla impuphu yekuthengwa. Kwenzekani? Lo munye wefika wathumela abantwana, hambani uphethe ibhakede i-25. Hawu. Usibana sitacela impuphu nemshini. Hawu bantwana. Okay, senidocela ke bantu. Kepha lele senikuphethe. Uthi tele impuphu uyifakele. Asangubude ngitsike umfana hamba mfana ufakele impuphu. Afake ikodo umfana. Ungagcwalisi. Kwathi ngathi mina ngithi mfana cobisa le mpuphu. Sangisele nani mina? Uyabona khona kuyabida mzalwane. When it comes to actions, ngalawo actions vele sitawujajwa ngawo. Uthi udumo lwababe ijoy ibonakaliswa ngalokho kuthi nithele tithelo. Ngimangisa uJesu social sinetinent. Bona nje thi nithele tithelo ugcine lapha. No, uthi Jesu atibe tinent. Nkosi yami yakuleli uyabona leli la enhlitweni yami ngiyentifune kaningi. Uyabona nje lo sengibhekene nawo sebakhona abantwana. Bathi ufuna ini na? Ngani bafike ngingekho. Mangifika la ekhaya bathi wena. Thina sibona umhlolo. Banathumele bantwana utena 25 liters. 25 liters is equal to 25 kilograms. Kule 50. Basi sibancane sabatshiya sathake awukho. Kwathi Saturday. Babekisa futhi noma ngabe ngivuke ngahamba sengikhona ngabosikisi. Baba sebakhona. Mina kwasingathi ngente njani? Uma ngathi umshiba ufuna inyama lo yamuntu. Ngacabanga ukuthi ufuna ihlabishi. Yebase, njengoba ngilenti lo mvu Anglican. Kwente kanjani manje? Ngisize Nkosi yami. Ngisi Tutuzi wami yebo hambeni kwami. Ngane ngike ngakhanza nemiskoli yakhe. Ngathi ngizingimshayela bhek wakhatha lelicingo uthi uyakhatha sho ukuthi ubhizi utobuya ngishayela kakusha. Abathuma abantwana. Thereafter no thank you nothing. Mina ngiyajabula ke lapho ngoba neke emzalwane ubonge kabili. Uma ubonga namhlabeni nekubonga esonto. Ngase sekucela ngithi Nkosi ngiyabonga. Ngibone emalanga ayahamba solo lo mvakashaya ukubonga. Ngathi Nkosi ngiyabonga ngoba kusho ukuthi umfuso wami ukuphi na? Uyayiconza lenzaba lo muntu uthi akafanele ambonge. Agende njani? Sibonga siletha ekhaya sona.
Yambona sombuya tothatha into yakhe. Kodwa ke sithi nemakhola sisho njalo. Sisiwazi wangisida ngawetela ngesheya. Awuphinde ufunze le verse John 15 verse 8. Ludumo lwababeli lubonakaliswa ngalokho ukuthi nithele tithelo letinyenti nibe bafundzi bami. Ngithi bazalwane, ngilokulokubukeka kubudlima, ngilokulokubukeka kwangathi kuwasteka isikhathi sakho. La ivangeli lokutakusita. Nginakulokubukeka ngathi kuyakulimata kuyakucinzetela. I've given ne-example naye yekuthi uta umuntu ufine ngetinkinga tocela. Kepha le nguza leseketanga nayo. Uma ngithenga i-50 kusho ukuthi mina sengithe lo muntu ude umfana nalabantwana bamakhelwane ke uyedwa utayidlala empuphi iminyaka lemingaki. Utayidla ayinabonakala. Sekangililela Sathane. Athi hey wena uyophisa lo yamvuka lempuphu yakho. Kasemaganya lo bantu bayaphisa. Ngathi noma ke iyasetshenziswa impuphu. Ngathi suka Sathane songiyekela. Angendele lokufanele. Phela ngoba angiunderstand umuntu ohlala yedwa ekhaya ngadlale nakho njalo lengane. Unabantwana balanzeni makamakhelwane sihambani lapha kabani. Hambani lapha kubani. Amen. Sakisho simzalwane yabona lokho lwafuna sikuphile kulomango abantu babone ubosala sinje mzalwane Jesu bekade wenda njalo angise Jesu bekade amnika nawe mnika Jesu bekade akwenda njani kulesimo? Nesengakufundisa lokho thina Jesu bekade njani? Athi Jesu mina bengitawubinza, ngisina binza ngenkosi. Ulesimo. Jesu wena boda wenda njani? Ngisho nangeyavuma yakhafulelwa mina. Lo wavuma kushaya wembiwa. Lekavuma kusesikhundleni kubuleya weBaraba kuthiwa kwathiwa wathatha isikhundla saBaraba wavuma njengemvu imagine lapho bekade kwenda njani impendulo utawusheshe uyithole bese nawe sowenda njani so lengisansi sifuna kezulweni sifuna kujabulisa abantu uthi dedumo lwakhe Ludumo lwakhe luninzi injabulo yakhe yonke iphelela kithi masenda tinitsitsela titselo leti nana konjani uthi futhi ngaloko ndaba abafunzi bamsibili angathi ngikhulumela nganenzaba ngoba lapha bengitsinda ukukhuluma ngemandla kaNkulunkulu bengitsinda ukuchubela ngalo 2 Kings nifuze 1 Samuel Sister mfunza kusasa basalwa. But nje ukuthi angijule kulenzaba ifikanye siye bazalwane. Lo nkulunkulu lesimkhontako ufuna senge emagameni bese sibuya kuphi na ekwente. Bekade kwenda njani Jesu?
Better than judges. Amen. Babusisiwe labalilabo ngoba batawona njalo. Yaba siwona isimo lesikhali sakho. Indluthuto yethu. Ngithi mina kuJakobe etalakanyana tindlu. Uhanje nomphani nakhe. Kwakuyilast born kambe mfundisi? No, last one Benjamin. Obe uBenjamin. Uhanje kepha lo Joseph abesekendelwa lana lelibhaji. Nengisibekendele last born, okay. Firstborn yaletando. Oh, very firstborn yebo sengiyakhumbula. Firstborn Sandvokat. Yes. Ya Rebecca. Firstborn ya Rebecca. Bendelwa libhaji special court. So uhambile lebe ngumthatha kangaka. Uhambe kabuhlungu. Kwasudala kanyana tini kwasuka kwavela indlala lenkulu. After years, kwavela indlala lenkulu. Kanti lizosemsebeni. Uyabona isikhani lesimo sakho si-intensifya nebuhlungu. Lizulu alikahlali lisemsebentini. Bekangahlali uNkulunkulu ezulwini ngaJakobe. Ngoba uyathi lelifi mfundisi lihlele enhlitweni yami liyangibusisa bazalwane. Anginaki lingibusisa kangakanani. Nalive leli lapha kuGenesis. Chapter 5. Ngicela umfundisi ufunze Nkosi. Verse 1 and 2. Lona ngumlando wentalelwane ya-Adamu. uNkulunkulu nakadala umuntu wamenda waba ngumfanekiso waNkulunkulu. Wabadala lo mduna nalomsikati wababusisa. Ngithi mina individual lamhlabeni kunesibusiso sila inhloko yakho sabekwa angathi uNkulunkulu uma wababekatadla yini. Njengabafundisi bakithi uma basibusisa. Angathi thina ngikuphilo liPaula laba bethu uma basibusisa ubaze babe ngisho siphambano lalunti. Umbona sekathatha amafutha akugqoba ngawo. Angathi kuthi uNkulunkulu himself uma busisa laba bantu we nithi mina uhamba phansi kwesibusiso ubusisiwe nalomduna nalomsikati. Amen. Akazange sangibusise nangilomduna. Kaza wababusisa. Yeah. Wenda njani? Wabusisa. Wababusisa. Wababusisa bonke. Uyathi sifunze ngaIsaac nguye kambe mfundisi wabusisa abantu. Bo Isaac na Esau. No Jacob na Esau. Isaac wabusisa abantu. Wabusisa lo nakho njani? Jacob. Asini ubusisa le firstborn. Lo waphuma kuqala. Yena uNkulunkulu wasibusisa sonke. Ngithi mina uhamba phansi kwesibusiso, lesibusiso sitawuqhuma, hlala usimakazi umbuke. Lesibusiso lakaSibeke makadala umhlaba, adala umuntu amdala ngemfanekiso wakhe, sitawuqhuma mzalwane, hlala umbuke. Noma ngabe yini lekwenda kuthulile, kwangathi tindvo tiyembila tiyemuva, yeyi wena hlala, ulingise nangiJakobe, lekahlala, kwasuke ahlele emlotheni, athi ngimbukile simakaze, wase uyathathwa umiswa kuphalesi. Ngoba ngilobusisiwe. Uma udalwa nje umhlaba wena wabusiswa. Sine nawe sinesibusiso, kudele kade asithatha leso. Sakho sami. Praise God. Praise God indeed. Jesus. Uyabongeka uNkulunkulu wethu, mdali welizulu nemhlaba. Namanje Nkosi kulesikhathi livi lakho uNkulunkulu wethu lonamandla